Hello, Khrih ah miphun hawi dawt hna, nan dam cio hna maw? Tuzan zong Lungmali Ministry min nan kut kan in tlaih hna. E ka pa zong zing na cho dawh, Bawipa nih damnak he a thawhter i hika zawn hmun ah rili ral chan rili ral i ummi fanau hna he Bible te Galati Biakam Thar chung Galati Galati peng sin i Paul nih ca rak kuatnak hna ti kha ruahṭi ṭhan dingin Bawipa nih damnak a pek i amah zong nih timhlamhnak a kan neih piak cak khan ka pa cung zong kan i lawm i ngandamnak a petu kan pa kan Pathian cung zong khan kan i lawm. I kan i lawm tuk hringhran, a ropui tukmi le a sunglawi tukmi si. I tuzan zongah khuaruahhar in nizan ah a hram a van kan domh piak i a sullam tete i fian lo ahcun, biahmaiṭhi i fian lo ahcun zei ruangah a kuat timi fian lo buin te Galati te hna kan rak relmi le ning i fian lo in te zei ruangah timi hmanh i fian lo in kan rak relmi te zong kha atu ahcun fian bu tein kan rel lai ca khan a sunglawi chinchin lai. E kal tawn ning khan kan vun kal ko lai. Galati dal khat cang ruk in khan tawnnak kha tuzan khawh ding kan si. Nizan kha dal khat cang nga tiang kha ka pa nih khan a vun kan kalpi i a hram vialte parathlei bantuk in ningcang tein ai tuah che i tuzan kha cu ti amah tein a kal ning mi le cuticun ngataih lawng kha a tang cang. Nizan ah khan zeizong vialte tian dih cang i khatluk in khan experience a neihnak le ningcang tein a kan kalpi dan te kha a zeitluk in dah kan na hlawk timi te kha ka hin van langhter ka duh i Biakam Hlun chungin Salm 143 dal dal 143 cang hnihnak te khan ka vun rel lai. Keimah na salpa hi na hmaika i biaceihnak ah ka phakter hlah. Na hmai ah hin ahohmanh a sual lomi an um lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih a tharchuahnak kan pek pek ko seh. Ka Pa Jesuh min in thlacam ding kan sawm. Thiangmi ka Pa, kan i lawm taktak. Tuzing zong ah hin a ṭhami caan, a sunglawimi caan ah na kan hruai ṭhan i na bia hawikomhnak kan hun nei kho ṭhan, kan i lawm tuk. Tuzing zong ah hin kan hman liomi seh thilri hmangin na bia hawikomhnak ah dawnkhantu le rawkraltu si sualnak kha lo kan tlaihpiak law hi suimilam pakhat chungah hin kan sinah chim na duhmi na biatak ṭha tein kan theih i kan nunnak nih a cohlan kan i nunpi khawh nakhnga zong Aw Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte nangmah na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Si, na lawm tuk ka pa. Nizan ah ka pa zong nih a chim cang bantuk khan like le share te le siaherhnak te he nan hawile nih rak ngai cio hna seh. A hlei khun in tutan cawnpiaknak he ka pa nih tu atu nai te kha status kha ka vun bi peng i cawnpiaknak elnak timi te kha nizan zong khan tlawmpal kha a van talh chih i hihi hi ta ṭha tein ngaih khawh cio, mipi nih an rak ngaih khawh cio, nangmah pumpak ca lawng si lo mipi ca zong khan share le like te le follow te zong khan rak kan bawm u timi kha ka van duh hna. Ka pa na sinah caan kan vun chanh. A ṭha i a sunglawi ngaimi caan kan hmuh ṭhan i Pathian bia hawikomhnak kan neih khawh ṭhanmi a ṭha ngai. Le ni zan ah khan kan i hawikomhnak hi ka Facebook ah ka van kawl i ka van hmu i kei zong nih mi pali sinah share ka tuah i ka kuat hna i a bik takin ka fanu Rangoon a ummi sin zongah ka kuat hi. Zeicah cun Pathian bia hi thei ve hna seh ti kha ka duh i a share ning le a kuat ning zong hi ka thiam lo nain nizan ah ka van cawng le bang i a donghnak ah cun ka tuah khawh in ka thei i ka lawm taktak i cucaah cun siaherhnak neih hi a ṭha ngaingai. Kan i siaherhnak lakah a biapi bikmi i siaherhnak hi Pathian bia ah i siaherhnak hi si ti hi kan theih a herh ngai. Kei zong hi ka hrin ṭhan zan bak in ka nunnak hi Pathian dawtnak nih a ka hngalhtermi khamhnak hi ka miphun nih an hngalh ve ha a herh ti kha siaherhnak ngan pi ka nei colh i cu ruangah ka tlin ruang si lo a herh ruangah hi kum 50 le kum hnih tiang cu khamhnak thawngṭha cu ka miphun nih hngal hna seh ti ka duh caah ka kal lengmang i atu ka upat lei ah. Hi bantukin hi Zoom hmangin thawngṭha hna kan i ruah kho ṭhanmi zong hi sunglawi i ka rian a si. Minung sinak cun kum 70 cu i din pah cang ding pension lak cang ding a si nain lak ruam kai tim lo atu hi ka ti khawh chung paoh cu ka chim ko rih lai timi ka nei i a ṭha kan i tong i Nizan ah khan kan chimmi biahmaisa kha philh hlo law tawite Pentecost ni ah Thiang Thlarau a ra i vawlei cungah hmuh khawh in kawhhran Khrihfabu timi kha a dir. Cu a dir le cangka cu kawhhran nih cun ral pahnih a nei colh i a pakhatnak cu lenglei ral ti a si i Asinain lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo. An thah zat in an karh ko. Khuaruahhar tak tak a si. Khal lio lawng si lo nihin ni tiang ah in lenglei ral kawhhran nih a neih peng. Zo India ram te hna atu lio ah fak pin Khrihfabu kha an thah hna, an biakinn an hrawh hna, an serhsat hna. Atu ah kan Kawlram zong ah hin Laitlang zong ah biakinn tampi an hrawh. Le a thimi zong pastor lak an kan theih ko hna i mah hi hi lenglei ral timi cu si. Asinain biakinn le minung an kan thawh an kan hrawh zongah zeitik hmanh ah kawhhran a rawk lai lo. A rawh cu van chim hlah. Amah nak ṭha dir lai. Amah nak i zumtu mi tampi an rak dir ṭhan lai an chuak ṭhan lai. Lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo timi chinciah hi a ṭha. A pahnihnak kawhhran ral cu chunglei ral si. Cucu zeidah a si tiah kan thinlung nih a zumhmi biatak kha biatak si lo a deu hmangin khuachia nih cawnpiaknak deu cawnpiaktu deu hmangin fak pin kawhhran kha a ralchan i cu chunglei ral nih cun kawhhran hi fakpi in a buaiter i a hrawh zong a hrawh. Nihin ah in ṭha tein ruat hmanh. Vawlei cung i kawhhran a rak dirnak hmasa hi Europe ram si. Nihin ah Europe ram vialte hi mi 70% can rawk cang. Biakinn zong an kal ti lo. An biakinn zong a lawng. Atu an umnak America zong kha cu bak cu si. Biakinn tampi a lawng. Aa pum men um ti lo. Kha kha zei ruang nan thei maw? Zei nih a hrawh? A hrawktu taktak nan thei maw? 1800 hnu in vawlei cungah ṭih a nung bikmi cawnpiaknak hmaan lo a rak chuakmi cu Mirang holh in liberal theology mah kha bak kha atu i kum zabu kulnak i vawlei cung i kawhhran a hrawktu bik cu liberal theology cawnpiaknak deu philh hrimhrim hlah u. Cucaah cun kawhhran chunglei ral hi ṭih a nung tuk caah tutan i kan cawnmi Galati cauk timi zong hi cu kawhhran chunglei ral a simi raldohnak cauk bak si. Mah kha kha kan theih kha a herh ngai ngai i cuticun nizan ah khan dal khat cang khat in cang nga tiang kan phakmi zongah khan zeitluk ṭha dah kan hmuh ti kha mu. Paul nih a hmaisa bik ah a min aa chalh bak ko. Zei ruang dah aa chalh? Pathian rianṭuantu a sinak, lamkaltu a sinak hi minung i fialmi minung thawngin a si bak lo ti kha. Ni na minung fial chommi rianṭuantu zong um dawh an si ko. Minung thawng zong a rianṭuantu um dawh an si ko te. America zong an tampi ko men lai dah ko. Lairam zong ah a si lai. Cucaah kei zong hi mu a voi khatnak i thawngṭha ka chimnak paoh ah hin tette ka khan zungzal. Ka testimony ka chim zungzal. Zeicah Pathian nih a rak ka kawhnak Pathian nih a rian ṭuantu ding a rak ka kawhnak kha chim lo in ka um bal lo. A herh ngaingaimi si. Cuticun Paul nih hin lamkaltu rian a ṭuannak hi minung nih fialchommi le minung thawng i a ṭuanmi si lonak in biahram aa rak thawk i cuka a tangah van chimmi cu hi rian a fialtu cu Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak i a thawhtertu Pa Pathian Trinity kong zong fel tein um kan ti cang kha. Trinity Pathian pakhat ah mi pathum timi hi ṭawnchommi zumhnak a si lo. Bible chimmi bak a si. Na timi zong hi ṭha tein kan theih cu a herh i cuticun kha Pathian nih a fialmi rian a sining kha a van chim dih hnu ah caang linak ah aa dawh taktakmi atu san chan ṭhalo chungin kannih cu luatter dingah Pathian kan Pa duhnak zulh in Jesuh Khrih cu kan sualnak caah aa pe. Paul nih a chimmi thawngṭha bia hi zei thawngṭha bia dah a si tiah cun Pa Pathian duhnak zulh in phundang in Pa Pathian nih a tinhmi tlinter ding in Jesuh nih vailam ah a nunnak sunglawi bik misual ca i a pek i thinak tein a thawh ṭhannak kha Baibal nih thawngṭha a timi cu si. Cucung cu philh hlah mu. Thawngṭha hi zeidah si ti zong hi kan thei lo Laimi nih. Ka tam deuh kan thei lo. Zarhpi zing i kan ngaihmi hi thawngṭha si lo bia ṭha tampi kan ngai. A hleikhun in Baptist Khrihfabu ahcun mu zarhpi zing ah hin thawngṭha nakin bia ṭha kan ngai deuh. Bia ṭha cu ṭha ve ko cu a ṭhalo ka ti lo. Asinain thawngṭha ti lo bia ṭha nih cun minung nunnak hi a thleng bal lo. Cu belte cu thei mu. Cucaah minung nunnak a thlengtu tak cu biaṭha si loin thawngṭha hi a si i cu thawngṭha cu zeidah a si tiah cun Pathian kan Pa duhnak zulh in phundang in Pathian tinhmi tlinter dingin Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah misual kan ca i a nunnak a pekmi kha khakha thawngṭha cu si. Atu chan chan ṭhalo chung an luatter awkah a van timi hna hi ka chim cang khan i zan ah Rom chan atu i Paul nih cakuat a ṭial lio chan cu Rom chan a si. Cu Rom chan cu chan ṭhalo bak a rak si. Zeicah? Rom miphun nih sal tampi an zuat. Minung pahnih, minung pakhat nih sal pahnih an nei dih. Cu nih an rian an ṭuan piak. Annih cu rian ṭuan hau ti lo. Zeihmanh ah kha rian ṭuan hau ti lo. Kha ti khan an um i an nunnak kha zei ah dah an hman? Nuamhnaihnak lawng lawng tuah in kha chan kha a ṭha lo taktakmi chan a rak si i Cuka chung i luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zul in Jesuh Khrih cu kan caah nunnak a pe. A van timi cu a ṭha lawlaw. Kha caang ruknak in kan zoh lai i caang ruknak kha van rel hnik lai Bible thiang ve ti. Ka khuaruah nan har ko, luklak ah Khrih velngeihnak in an autu hna kha nan hlawt i thawngṭha dang kha nan zuan. Kawlte Paul nih caang ruk ah biahram a thawhmi cu ka khuaruah nan har ko. Galati kawhhran cu amah dirhmi bak an si. Amah dirhmi a simi hna kha ka khuaruah nan har ko ee a ti. Cucu zeidang kong ah si lo, a khuaruahharnak hi vawleicung tintuk khuasaknak kong kha a si lo. Zeidah khuaruahharnak? Paul nih a rak chimmi thawngṭha kha an hna nih an theih i an thinlung in an cohlan caah zumtu ah an i cang i kawhhran zong an dir i asinain luklak ah kha thawngṭha si loin thawngṭha dang ah an zuan ai. Thawngṭha dang. Kha Paul nih cakuat a ṭial hnawhchanmi a hram a van bunhnak cu nan rak theihmi thawngṭha cu Khrih zaangfahnak thawngṭha a si i velngeihnak Lai Bible thiang nih velngeihnak in a leh i grace timi velngeihnak la le kei cu zaangfahnak in ka leh dih. Grace vialte zaangfahnak in ka leh. Khrihfa kan thawngṭha bia cu grace zaangfahnak a si. Grace sullam cu a tlin lo bu in cotermi khi a si. Minung nih hin a tlin lo bu bak in comi cu zei? Grace zaangfahnak a si lo velngeihnak kha cu. Cucu thawngṭha misual thawngṭha cu. Kha velngeihnak in an kotu hna thawngṭha kha nan kaltak i thawngṭha dang ah nan zuang. Zeidah an thawngṭha dang cu si hnga te? An zuan hnawhmi thawngṭha dang cu zeidah si hnga? Kan cawng lengmang lai kan theih lai cu. Nizan ah biaram thiah biaram biamai sia biamai sak chim cang kha nan philh lai lo. Zeidah si? Kawhhran a dir le cangka chunglei ral pahnih a nei. Pakhatnak cu an min ah Judaizer. Pahnihnak cu Gnostic. Cu Judaizer cu zeidah an si? Zaangfahnak le nawlbia fonhchih a timtu. Phundang in kan chim ahcun maw nan lungpiannak dingah biakam hlun le biakam thar fonh a timtu. Biakam hlun cu zei? Nawlbia. Nawlbia timi cu zei? Sualnak tuah hlah. Ṭhatnak tuah. Fialmi nawlbia tuah ding fialmi kha. Zaangfahnak cu zei? A fialmi zei? Zum. Fial ti lo zum. Zeicah na tuah khawh lomi kha Jesuh nih an tuahpiak cang. An zaangfah tuk i an tuahpiak cang kha. Zum. Cucaah cun kha biakam hlun tuah timi le biakam thar ah zum timi kha Judaizer pawl nih cun an fonh i hitikhin kan zumh hnu ah kan tuah ṭhan a herh ko. Zumhnak le tuahsernak kha fonh in kal kha aa tim cu Judaizer a si. Kha Paul nih thawngṭha dang a timi cu si. Nihin zong ah kan ram ah hin kha khan tampi. Lenglang in a ummi cu atu ah hin zoh hmanh u. Shepherd ul a herh rih timi vialte khi Jesuh an zumh ko nain zeiruang Sabbath ul a herh? Sabbath ul timi zei tuah timi si kha. Nawlbia nawlbia le zaangfahnak an kom. Kha kha a lang cimmi ah siseh law a lang lomi ah teh kannih Baptist vialte zong nih kan fonh. Kan fonh bak. Zeicah atu an ruat u. Laitlang ah Baptist kan tam cem. Laitlang Baptist vialte nih khamnak kong he aa pehtlai in zeidah an zum? Khamnak a tlau. Sualnak kan tuah ahcun khamnak kan comi tlau lai. Ha. Lonak tuah a tlau. Cuti si a tlau lonak te ṭhatnak tuah. Cuti si ahcun zaangfahnak le nawlbia kha Lairam Baptist zong nih a tuah hin zei a fonh bak ko hi te. Cucaah Galati ram kawhhran hi kan lo lo maw ti zong cu i ruah a herh taktak mi si kha. Kan kal cuahmah lai i Cang sarihnak ah keimah nih ka rel cuahmah ko lai mu ka lehmi Baibal ah cucu thawngṭha a si lo. Nanmah kha buaiter in Khrih thawngṭha mer a timtu kha an um. Biakam thar thawngṭha zaangfah zumhnak in khamh kan si timi thawngṭha a timtu Baibal cawnpiaknak bak mer a timtu kha an um ee tiah Paul nih a van ti ai. Cu zaangfahnak thawngṭha mer a timtu thawngṭha dang zeidah a si? Mu. Kha thawngṭha mer a timtu hna kha Paul nih zeitluk in dah an caah a poi lai timi kong a van ṭialmi cu khuaruahhar ngai si. Caang riatnak kha zaangfahnak tein Lai Baibal thiang kha van rel hmanh u. Kanmah kan si zongah vancungmi an si zongah kan in chimhmi hna thawngṭha he aa dangmi thawngṭha an chimtu hna cu hell ah tla ko seh. Bam a khuaruahhar te. Paul nih cun vawleicung minung cu chim lo in zeiti? Vancung mi tiangin hell ah tla hna seh. Lai Baibal thiang nih a ṭial ning kha a fak tuk deuh lo maw ka ti a caan sang ahcun. Asinain Baibal a rak ṭial i kan, kan pale hna nih a biafang an rak hmanmi si. Kei cu hell tlak kha phundang tein ka leh ve. Ka van rel lai mu, ṭha te ngai hmanh u. A sia kanmah siseh, van i a vancungmi siseh, kan in chimhmi hna hlei in thawngṭha dang kha an in chim ahcun chiatserh si hna seh. Curse, Mirang Bible ah curse a timi bak cu chiatserh si hna seh. Sia, hell kal zong cu chiatserhnak si ko ve. Lai Bible thiang nih hell a kal ko hna seh timi zong cu sia a khahnak um ko. Paul nih hin zeitluk in dah a chimmi thawngṭha hi kilven a timh. Ṭha tein bia ngaitu hna mu. Ruat u. Paul hi thawngṭha bia chimtu le thawngṭha bia kilvengtu a si ti hi Paul kong ah ṭha tein kan theih a hau. Thawngṭha chimtu lawng si lo thawngṭha bia kilvengtu nih. Zeitluk in dah thawngṭha bia hi a kilven ti ahcun chimmi thawngṭha si loin thawngṭha dang Khrih thawngṭha merh a timtu Judaizer pawl kha mu minung an si zongah minung lawng si loin van i vancungmi zong siseh hell tla hna seh. Vanmi tiangtiang in chiat a serh ngam pawl nih hin. Cu ruangah cun kan hnunglei ah kan Facebook ah ca ka ṭial i Jesuh thawhṭhan hnu ah Jesuh zumtu hna nih an Bawipa thawhṭhan ni nihin ah kan theihmi Sunday an ulhnak voi ruk a um i Jesuh thawhṭhan hnu ah Jesuh zumtu hna nih Sabbath an ulhnak Baibal ah voi khat hmanh a um lo. Hi kong hi al nan duh ahcun minung cu chim loin van i vancungmi hmanh ka dir hnawh lai tiah Facebook ah ca ka ṭial. Hi kong ah hin van i vancungmi khi ka dir hnawh ngam lai tiah ka ti. Zei ruangah hi ka Paul bia bak hi kai hlan? Kai hlan mi si. Paul zong nih a chimmi thawngṭha hlei in thawngṭha dang a chimtu cu leicungmi cu chim loin vancungmi zong Lai Bible thiang ning zei hell ah tla hna seh. Chiatser si hna seh. Aw, thawngṭha bia kilven rian hi a rak mak ngai mu ti zong hi tuzing ah hin kan theih a hau. Laimi nih thil sining thei sitsai lo i tuchan ah Facebook ah catial hna an hmang. Atu i Sabbath le Sunday kong cung kong hna hi cheukhat nih nan i al len zong ah zei san tlai lai lo e Bible nih i al lo a ti khe tiah a timi nan um. Mah duh paoh i a pawmi pawl an si. Bible hi ṭha tein an rel fawn ṭung lo. Bible hi ṭha tein kan rel a si ahcun cheukhat hna nih nan i al ruangah man kha man si lai lo na rak ti cu. Sabbath le Sunday el i khamhnak kong a si lo. Khamh kan si hnu ah biatak lamthlur pin kan pial kho. Kan pial lonak ding i kilvennak si. Zeicah atu kan cawnmi hi zei? Galati ram Khrihfabu kha biatak an theih, cuka an dir. Asinain cawnpiaknak hmaan lo an va lut i a si tak rua an ti, cawnpiaknak dik lo ah lam an pial. Khakha pe Paul nih a hmuh i a chimmi thawngṭha kha kilven a timi ka chimmi hlei i thawngṭha dang chimtu cu vanmi an si hmanh ah Hell ah kal hna seh. A bia hi a fak ngai ngai ti. Paul tluk hin kan hei hmang lo sawsawh tu. A caan caan ah cun Paul bia ka lak kei zong nih hin fel fanghlang tein ka chim tawn mi cu. Adam ruangah misual kan si lo timi cu hell an kal bak lai ka ti. Nangmah cu maw hell kal le kal lo tu biaceihtu cu na si an ka ti. Si lo. Bible in ka hmuh i Bible in ka chimmi si ka ti tawn. Le cuticun hika Paul nih thawngṭha kilven rian a ṭuanmi hi tein kan theipi a hau. Van i vancungmi hmanh a ti. Cang kuanak kha van nolh ṭhanmi kha van rel lai maw keimah nih ka chim cang bang khan ka chim ṭhan rih lai. Nan co cangmi dah ti lo cu thawngṭha dang an chim ahcun chiat serh si hna seh. Lai Bible thiang ah he rah thla hna seh ti rih ko lo maw? Voi hnih bak a nolh hi. Thawngṭha bia kilven rian hi mu rian sawsawh a si lo. Cun mi tampi ṭuan khawh zong si lo. Biangaitu hna fel tein nan theih ding cu Laitlang ah thawngṭha bia chimtu tampi Pathian nih a kan pek. Kaa lawm ngai kei cu ka upa cang i kan nau le mino hna Pathian mi hmanmi tampi ka hmuh hna. Kaa lawm tuk. Asinain mu Laitlang i thawngṭha bia chimtu tampi hi thawngṭha bia kilvengtu rian cu an ṭuan kho lai lo. Pathian zong nih a pe hna lo. Le kei cu ka tlin lo zong a herh caah thawngṭha bia kilven rian hi Pathian nih a ka pek. Cucaah cun hi a ka pekmi rian bak hi tutan ah cawn hram kan van thawk hi kaa lawm ngai. Mah hi Bible hi ka rel lengmang cu. A ngaingai tiah ka rak rel ka chim cang kha mu. Ka hrin ṭhan ah hin Mizo holh Bible ka rel. Lai Bible a rak um rih lo caah si. Kum nga hrawng ka rel ah hin Galati cakuat hi a hramthawk le dongh tiang zoh loin ka rak chim khawh. Pathian dawtnak thawng si. Kaa lawm taktak. Biakinn bang ah ka rak chim. Galati cakuat hi. Le cuticun hi Paul nih thawngṭha bia a kilvennak hi zeitluk in dah a rak biapit ti kha Bible sianginn ka kai hnu ah fel tein ka van hngalh ṭhan. Asinain ka rian biapi bik nambar pakhatnak cu thawngṭha bia chim a si caah thawngṭha bia chimnak ka caan tampi ka hman. Atu ka caan hmanung lei ah a bik takin AD kum thong hnih hnu ah hin Pathian nih thawngṭha bia kilven rian hi a ka pek bak. Le Pathian zong nih ka ding lo nain a ka pekmi rian ka ṭuan tikah Laitlang ah hlawh a ting tak. Atu liberal pawl zong hi mu an kan an chim ngam ti lo. A hlan bantuk in chim reng hna seh. Hika Bible ning bang khi cu hell an kal lai ka ti thluahmah lai. Ya Bible nih pe hell an kal lai ding cu Bible biatak thawng ṭha bia si loin a deu chimmi paoh cu hell kal hna seh. Ti bak kha khuaruahhar ngaingai si. Le chang hranak minung sui lem maw ka tim Pathian dah asiloah minung lawmhter maw ka tin minung a lawmhtertu ka si ahcun Khrih sal ka si lai lo. Paul nun hi cu khuaruahhar in a fek ti. A zumhnak i Paul a feh ning le chim. Kei cu Pathian lawmhter dah ti lo, Khrih lawmhter dah ti lo, minung lawmhter ka tim bal lo ee. Nizan ah biahmaisa ka simnak ah ka chim cang kha mu. Phungchimtu tam deuh cu an phung phung an chimmi a ngaitu lawmhter khan tim tawn i. A ngaitu hna lungput le khuaruahnak kha an zoh an zoh hna i hiti ka chim ahcun an duh deuh lai an ka cohlan deuh lai ti hna an ruah cu. Kha bantuk zoh chom i phungchimmi hna Laimi lak zong um dawh an si. A voikhatnak a voikhatnak Malaysia ka rak kal hi a ka sawmtu hi saupi UPC a rak ummi pa si. Tluangzok group hna rianṭuannak in Pathian dawtnak a rak hngal ve caah khan a ka sawm. Asinain UPC lungput a ngeimi kha a dih bak lo ti ka theih. Cu pa nih cun a rak ka sawm i Malaysia ka kal. A inn ah ka tlung. A zan khatnak bak ah pulpit in zeidah ka chim tiah cun Pathian pakhat ah mi pathum an um tiah a zum lotu cu Khrihfa an si lo. A hmaisa bik ah ka chim. Zeicah a ka sawmtu pa kha kha zumhnak ngeimi an si. Pathian pakhat ah mi pathum a um tiah zumhnak a nei lomi Pathian pakhat ah mi pakhat Jesuh lawng a si ti zumh na si. Cu ruang cun a hmaisa bik zan ah pulpit bak Pathian pakhat ah mi pathum Pa, Fa, Thiang Thlarau an um ti a zum lomi cu Khrihfa si lo. Cucu Bible kan cawn tikah hin kan peh thluahmah cang. A zan khatnak bak hi hlasatu kha ngaknu pakhat nih hla an sakter i hla a sakmi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min cu Jesuh a si timi hla kha a sak i hla a sak dih bak khan chairman nih phungchim a ka sawm colh i hmaisa bik ah ka chimmi cu atu i hla kan ngaihmi kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min Jesuh a si timi Bible ah pakhat hmanh um lo. Zei ruang dah kha hla kha na sak? Sa tu ka sik cang. Pum kan di ah hlasatu nu nih khan ka kut a rak ka tlai sa bak ka ngaithiam mu ka hlasak thak keimah zumhmi zong si lo mi phuahmi ka sak mi kei cu ngaithiamnak ngeimi ka si lo eh Pathian sinah ngaithiamnak hal lo kha sawmtu bak kha an si ko sinain kha minung mithmai kha zoh a hau lo Pathian bia cu a sining tein chim ding si ko. Rawl a ka pek duh lai lo ti zong ah ka ruat lo. A laksawng a ka pe duh sual lai lo ti zong ka ruat fawn lo. Ka chim ding a simi cu ka chim a hau ko. Zeicah minung lawmter maw ka tin Pathian lawmter dah? Paul nih kan a ti hi zei. Minung lawmter tu ka si ahcun Khrih sal ka si lai lo. Paul cu a ṭha lawlaw ti. Amak tuk khi Bible hna hi mu. Tein na rel ahcun minung tu menmen i Pathian rianṭuantu ka si ahcun Khrih sal ka si kho lai lo ee. Ti. Cang li khat nan ka van rel thluahmah lai ṭha tein rak ngai hmanh mu. U le nau hna, kan chimhmi hna thawngṭha kha minung bia a si lo tiah kan hngalhter hna. Dal khat caang khat ta bak kha atu hi a van nolh ṭhan hi mu. Dal khat caang khat ah lamkaltu ka sinak cu minung thlahmi ka si lo, minung thawng zong a si lo, a van ti atu a van chimmi cu zei? Ka chimmi thawngṭha bia zong hi minung bia si lo ti bak ko. Atu nai te ka sim cang kha mu. Laitlang ah atu America zong kan si khawh men dah khaw. Zarhpi zing i pulpit in kan ngaihmi hi Pathian bia nakin minung bia a tam tawn i. Khan hna zong nih Bible rel lengmang hna sehlaw a zeitluk a ṭhat lai ti. Cucaah cun hi minung bia a si lo ti kha kan hngalhter hna. Cang 12nak, zeitintiah minung sinin ka hmuhmi a si lo i mi nih an ka cawnpiakmi zong a si lo. Nena kan chimmi tampi cu aw Bible sianginn ah cu pa nih kha pa nih kha pa nih timi a cawnmi an an ṭialmi cauk kha kan cawn i kan chim tawn i a caan caan ah cun mu Bible chung i Pathian bia nakin lenglei minung bia cu pa nih cuticun a ti cu pa nih cuticun a ti kan timi a tam deuh i Kan chimmi bia a fehtertu kan hman ahcun a poi lo. Asinain khakha hrambunhnak ah hman timi kan Laimi lak bak zong. Tuchan kan chimmi bia hi minung sinin kan cawnmi ma si? Minung sin kan hmuhmi ma si je si ti hi kan theih a herh. Hika ah Paul nih a chimmi cu a ṭha taktak. Nan sin i ka chimmi hi minung bia si lo, mi sin i ka hmuhmi zong si lo. A van ti. Cang hlei thumnak. Sorry, cang le nih nak donghnak Jesuh Khrih aa langhnak thawng in ka hmuhmi a si. Hi langhnak revelation kei ka chimmi thawngṭha cu revelation thawngṭha si ee. Jesuh Khrih kha ka sinah ten aa lang i cu aa langmi Jesuh nih a ka chimmi bak kha ka chimmi thawngṭha si ee. A ti. Zei ah dah a rak langh ti cu kan theih dih cang chim a hau lai lo te. Damaska hauka a si kha mu. Damaska hauka ah rang cung in a tla i ceunak nih a tleuh i rang a tla i cuka ah aw theihmi cu Saul, Saul, zeicahdah na ka sersan? Saul nih zeiti ahodah na si? Na serhsatmi Nazareth Jesuh ka si ee. Asia zeidah ka tuah lai? Damaska lut law na tuah ding kha an rak in chim colh lai. Damaska ah a lut i pa pakhat nih a lu cungah a kut a chuan i thla a cam tikah a mit cawtnak kha tla a khua hung hmu i thazaang thar aw zeidah vawleicung ram kip i Jentail mi hna sinah ka thawngṭha chimtu dingah kan thimmi na si. Ehe. Cucaah Paul nih kei ka chimmi cu minung sinin ka cawnmi si lo, minung in ka cawnpiakmi si lo, minung bia si lo. Hi ai langhnak bangin ka hmuhmi thawng si. A chimmi hna cu a ṭha lawlaw te. Cang hlei thumnak ka van rel lai maw? Zeitintiah Judah biaknak ah hmasa ka nuncan kha tluk in Pathian kawhhran ka serhsat ning le hrawh kaa zuam ning kha nan thei cang. Kan pupa hna chanmi phung ah a hleihluat in kaa zuam i Judah biaknak ah ka ṭhirual ka phunhawi tampi kha ka chawh kanh hna. Chawh kan sullam nan thei maw? Kan hmai ah kalmi kan chawh kan ahcun zei? Kan tei hna. An hmai ah kan um cang. Hmm. A hmaisa bik ah kan um cang. Paul nih zeiti? Hlan lio ka nuncan hmasa ahcun mu kan pupa hna nawlbia Judah miphung nawlbia ah kaa zuam tuk caah ka ṭhirual vialte ka chawh kan i fast bak ka si ee. Pakhatnak. Ka hmai ah kalmi ahohmanh an um lo. A nuncan hmasa a hun chimmi hna hi a ṭha lolo. Judah biaknak timi cu zei nawlbia? Kha nawlbia zulhnak ah kaa rak zuam tuk i cucaah cun mu a hlei khun in ka rak zuam ruangah kawhhran tiang ka rak serhsat i tha zong ka rak timh hna i thong zong ah ka rak thlak hna nu he pa he thong ka thlak hna. Lamkaltu dal 20 ah tette khannak kan hmuh ṭhan kha. Asinain kha cang hlei ah asinain Pathian duhning in ka nu paw chung in a ka thleidangtu le a zaangfahnak in a ka kotu nih Jentail mi hna sinah kong kha ka phuan khawh nakhnga a fapa cu ka sinah langh a langhter lio ah khan thisa le thisen sinah ruahnak kha ka hal lo. Ṭha tein nan theih dingmi cu hi. Jentail mi hna sinah thawngṭha ka chim khawh nakhnga ka nu paw chung i ka um lio Pathian nih a rak ka thleidang i a zaangfahnak in a rak kau tikah khan mu thi le sa he ruahnak ka hal hna lo. A sullam nan thei maw? Thi le sa le thisen si a ruahnak ka hal lo timi zeidah si? Jesuh lamkaltu 12 hna kha khazang kha aw ruahnak ka hal hna lo. Zeitin na ka si ne lai, zeitin na ka um lai ti zong anmah ka ruahnak ka hal lo. Kha kha chim duh cem i si cu hi. Cucaah cun dal hlei caang hlei sarihnak te hi Zaangfahnak Lai Bible thiang ah van rel ta hnik van ka chawng ta hnik. Hlei sarihnak. Keimah hlan i lamkaltu a rak simi hna ton awk zongah khan Jerusalem ah ka va kal lo. Arabia ram tu ah khan ka kal zau i cuka cun Damaskas khua ah ka rak kir. Cun caang 18 te kha ram te van rel hnik. Kum thum hnuah Peter sinin thawngpang theih duh ah Jerusalem ah ka hung kal i amah sinah cun zarh hnih ka caam. Kum thum hnuah ti kha za ko, kum thum hnuah. Mah hi mu, hi bia ngaitu vialte nih hin nan theih awk ah a herhmi pakhat cu Damasika hauka i Paul kha Jesuh he an van i ton, tho ṭhan Jesuh he an van i ton i a lung aa thlen ah khan kha Damasika khan khuazei ah dah a kal timi kha a biapi ngaingaimi thil a si. Jerusalem i a ummi lamkaltu hna va ton ah ka kal lo ee ti. Khuazei ah dah a kal? Arabia. Arabia ah. Zeidah tuah? Thawngṭha te chim ko lai. Kha mu. Kha kha mu. Mirang nih silence ear an ti. Silence ear an ti nak chan cu kum thum chung kha Paul kong kha thawngpang a leng. Silence. Zeidah va tuah? Arabia timi hi mu theseram theseram dawh si cu. Nialin tikah thadem zong a um lonak, thing zong a um lonak, rawl zong a har ngai ngaimi kha Arabia theseram ah khan Paul kha kum thum bak a va um i Mah hi Baibal hlathlaitu vialte nih hin silent years an ti. Kei zong nih a hlan ah ka rak hlathlai lo i ka van hlathlai tikah ka khuaruah hi a ka harter ngaingai. Paul nih Pathian nih a rak hmanmi kha hman lo awk a rak ṭha lo hi te tiah ka hmuhmi pakhat a si. Cucu zeidah a si tiah a si. Arabia ram ah kum thum a va um kha mu. Zeidang si loin a tawinak an chim ko ning mu nan lungpiannak dingah thlarau training a kai. Thlarau lei training, spiritual training to kai cu. Paul kha a chuahnak Tarsas ah Greek philosophy a cawng i Tarsas khua hi university rak umnak si cu. Greek philosophy cawnnak Haka khan Paul kha a cawng i PhD tiang a rak phan cang. Kha vawlei cung fimnak ah PhD pa si. Pahnihnak ah cu a lim le cangka khuadei dah kal? Jerusalem ah zei tuah Bible cawn ah cawnpiaktu pa kha dah si kha a min ah Malia. A min a thang taktak mi Rabbi Gamaliel. Gamaliel kuttang bak ah Paul kha Bible a cawng ṭhan i amah kha Rabbi degree zong a hmu Bible ah. Thil hlo. Asinain atu cu zei? Arabia ram ah zei? Kum thum bak spiritual training thlarau le training thazaang a lai. Pathian he hawikomhnak kum thum bak rak nei cu. Khakha mi tampi nih an hngal lo. Kan van a ṭha. Kan cawn i kan hngalh hi kan nih cu. Cucaah Pathian mi hman si ding ah hin harnak zong rak um ve ko ve cawnnak hna hi. Asinain philh lo mu. A chuahnak Tarsas ah Greek philosophy a cawng i PhD zong si. Jerusalem ah biaknak ah Bible a cawng i rabbinic degree zong a hmu ko nain Philippi cakuat ah zeidah ṭial kha? Kha vialte kha ti. Jesuh Khrih langhnak ka hmuh hnu ahcun zeiti hmunthur ah ka rel dih hna i Arabia ram ah kha fimnak le thiamnak vialte kha a va hlonh. Hmunthur ah ka rel ka hlonh hna i. Cucaah cun Arabia ram ah kum thum thlarau training a kai hnu a rak kir ahcun thlarau in a khat cang i. Cucaah dah kaw Biakam thar ah Pathian mi hman tampi an um ko nain Pathian nih a hleikhun in a hmanmi cu Paul a si kan ti tawnnak a si cu. Kan cawn ciami kha Biakam hlun zongah Pathian nih mi tampi a hman ko nain a hleikhun in a hmanmi cu Moses. Tizape a thih hnu tiangin a ruak zong kha Pathian nih minung vui zong a siang lo i amah nih vui kha. Paul zong cu a hleikhun i Pathian min hman a sinak hi zei ruah? Ṭha tein hika Galati ai lo. Asinain a ca umtu ning ah hin ai thupmi caan a si caah mi tampi nih an rel an a tuak ning an thiam ti lo i Arabia a kal ti lawng kha an theih. Asinain kum zeizat dah va um an thei ti lo. Tangah kan van rel kum thum hnu ah. Cucaah cun ka van rel thluahmah lai i tuzing cu dal khat cu kan lim manh ko hi. Kum thum hnu ah Peter kha hmuh dingin Jerusalem ah ka kal i a sinah ni 15 ka caam. Lamkaltu dang cu Bawipa unau Jeim dah ti lo ahohmanh ka hmu hna lo. Hika Jeim a timi nan nan thei maw? Jerusalem Council i secretary rianṭuanmi pa kha mah hihi mu lamkaltu Jeim ah ruat hlah mu. Lamkaltu Jeim si lo. Jesuh a nu Mary nih a hrinmi Jeim daw si cu. Mah kha kha philh bak hlah mu. Thil um Jeim hi Bible a pahnih an um caah khan lamkaltu Jeim le atu Jeim hi an i lo lo ti zong kha theih a hau ve. Nan sin i ka ṭialmi kong ah hin Pathian hmai zongah ka lih lo kha. Paul cu a ral a ṭhatnak cu zei? Minung hmai si lo zei si? Pathian hmai zongah ka lih lo. A bia hi a fel law law. Cu hnu ah Syria le Cilicia ram ah ka kal. Zeiruangah dah Jerusalem a kal hnu ah Syria le Cilicia ram ah kal? A chan cu Jerusalem i thawngṭha a van chim tak i Judah mi biaknak nawlbia kha a si lo ning atu cu zaangfahnak thawngṭha an um timi a van chim i Judah mi na a van el tik na a tei dih na a tei nan tei kho ti lo i cu ruangah cun Paul kha zeitin na tuan tim thah an tim cang. Thah bak si ko. Zeicah Judah mi nih an nawlbia zei ah rel lo tu bak cu kan thah hna lai ti kha si ko. Paul kha thah an timh caah an kalter ṭhan i a ramnak in zam ko ne mu. A zam. Hi a sullam taktak cu a zam bia si. Mu ṭha tein thei man thil um tu ning. Kha Damaska ah hauka ah thawṭhan Jesuh he an i tong mu. Cu hnu ah cuka cun direct in Arabia ah kal. Kum thum harnak a va tuar. Rawl zong a va ul lai. Zeicah ti le rawl a um lonak a tlawm tuknak si. Naidem zong um lo. Nilin khol these ram an timi si. Arabia cu. Cucaah cuka ah kum thum harnak a va tuar. Pathian hawikomhnak an nei. A rak kir. Cu a rak kir hnu ah Jerusalem ah va kal. Lamkaltu Peter a va ton kha kha zei? Jerusalem i pa sita Peter kha a va ton. Zeicah atu cu rian ṭuan aa tim cang. Thawngṭha chim aa tim cang caah Jesuh lamkaltu hna i hawikomh kha duh. Ṭha tein thei mu. Thawngṭha kan chim zongah hin pastor he i hawikomh hi a rak ṭha tuk i. Kei zong hi khual ka tlawnnak ah pastor an um paoh ahcun pastor inn ah ka tlung. A hlan ahcun sawm a rak um lo cu mu. Aho man phungchim an kan sawm lo kan kal ko. Khua keu ka kal ko cu. Fiangkhan khua zong ah Fiangkhan cu chairman nih a rak tlun in a rak ka don kha mu. Chim cang ka tlun in bak a rak ka don kha. Zeicah a hngalh ve lo cu te. Thawngṭha hngalh lo cu te. Cun a rak ka don ka mawhchiat hrim lo. A hnu ah riangkhan camping kan van tuah ciammam i aho dah a hlan i riangkhan ka rat i tuni na ka dawn tuk ho dah si ka ti. Camping ah na rak lut ve. Keimah ka si. Ai phuang ko tu mu. Tu a hlan ah cun thawngṭha bia chim mi hau man kan sawm lo kan kal thluahmah ko. Pa si ṭung inn ah ka tlung tawn. Zeicah an turun sinah thawngṭha chim kan duh. Pa sin cu kan i kom a hau ko. Zumhnak kan i kom lo zongah thisa talin mu lu mu zi thal ahcun i kom cu ko vi. Paul zong hi thawngṭha bia chim aa tim cang caah a hmaisa bik ah zeidah tuah? Jerusalem kawhhran i an pastor pa a simi Peter sinah a kal. An cha secretary a simi James zong a va ton. Cucaah cun ka dang ah zei hi a tang ah kan kan rel lengmang kan hmuhmi zei dah si? Dal nih a zeidah chim kha? Mu kut tlaihnak an orhlei kut kha an ka chan i a ti bak ko lai. An orhlei kut an ka chan timi cu zei orhlei kut cu thluachuahnak si. Cucaah cun kha Jerusalem i pastor le secretary nih khan hawikomhnak kut tlaihnak an orhlei kut an ka chan i thluachuah an ka pek i thawngṭha sim ah ka kal. A ṭha ngaingaimi si. Hi na hi mu kan theih a hau cu. Hi biatak hna hi theih a herh tuk si. Sin i ka ṭialmi kong ah hin Pathian hmai zongah ka lih lo. Cu hnuah Syria le Cilicia ram ah ka kal. Cun Khrih ah a ummi Judea ram kawhhran hna hngalhmi hmanh ka si rih lo. A umtuning cu zei? An hruaitu Peter Pastor le an church secretary Jeim cu ka ton nain mu Khrihfabu member hna theihhngalhmi kha ka si rih lo ee. A tangah an theihmi cu ti cang 20 le cang thumnak an theihmi cu hlan i a kan sersat i zumhnak hrawh a timtu nih khan zumhnak kong kha a chim cang ti lawng kha an theih. A ṭhat khawh ning cu mah nai. A hlan ahcun kha pa nih khan Khrihfa vialte ka thah hna lai, ka hrem hna lai i thong ah ka thlak dih hna lai a ti aa zuammi pa nih khan zumhnak aa timtu pa nih cun atu cu zumhnak kong aupi ve cang ah. Cu lawng cu ka thawng an theihmi si ee. Caang 20 le caang li dal khat a donghnak cu ai dawh taktak. Keimah ruangah Pathian kha an thangṭhat. Amen. A ṭha law law ti. Dal khat a van donghnak te hna hi keimah ruang bak ah Pathian khan. Zeicah Paul cu kawhhran serhsattu, nu thlu lo pa thlu loin a tlaih hna i thong ah a thlatu. Rom khualipi ah chiandeih rawl ah a kuattu pa si amah. Fapa rilmal nih atu cu kan zumhmi thawngṭha a ṭanh ve cang ah ti an van theih tikah cun ziah Pathian cu an thangṭhat lai lo ti. Kan nunnak ai thlen ah hin kan pawngkam mi hna nih Pathian hi an thangṭhat tawn i kan nunnak aa thlen lo ahcun kanmah he aa naih bikmi zong Pathian an thangṭhat tawn lo. Kei zong hi mu ka nunnak aa thlen lo ahcun keimah he aa naih bikmi nih Pathian an thangṭhat kho lai. Ka nunnak aa thlen tik an hmuh tikah cun aw ruahluk hmanh ka ka rak hrin ṭhan hlan kum thum chung hi ngolhal lo in zuding mi le sa ei mi ka si. Dawn khuatlang a hrawk baktu, kan chungkhar nun a hrawk baktu ka si. Pathian dawtnak ka van theih dawn khua ka rak kir i pulpit cungah tette ka van khan i inn kip ah tette khan ka va ahcun mu dawn khuapi cu a lau bak in lau. Aw rualuk ngaite kha ti um cu. Cu bak cu si hi atu kan rel ni hin. Paul ngaite kha ti um cu. Khrihfabu fak tuk a kan serhsat i hrawh dih ai tim tu pa ngaite. Atu cu kan zumhmi a vun ṭanh ve cangmi cu an ti Pathian kha an thangṭhat timi cu dal khat a donghnak cu si ai ti. Kan caan a hong dih. A ṭha tuk. Dal khat kan lim manh. A sunglawi lawlaw. Mah hi thawngṭha bia kilvengtu Paul nun hi ṭha tein kan cawn, kan zoh hi a herh tak tak mi si. A cawngtu vialte hi ṭhathnemnak, thluachuahnak nan hmuh bak lai ka zum. Pathian nih nan dihlak a thar in thluachuahnak in pek ko hna seh. Amen. Amen. Hallelujah. Ah, a ṭha bak. Si, ah, hika zawn hmun ah te rak i tel khomi kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak a kan pek i kan hlawk taktak. I lamkaltu chungah khin Luka nih a ṭialmi ah khin Paul cu Damascus hauka in te khata khan a tlu i a va lut i khata khan Damascus ah khan thawngṭha a chim rua le khata khan Damascus i ummi Khrihfa pawl hna nih khan te Damascus hauka hna kha an thlak ai ti tiang lawng kha si tikah hi dal hlei Galati dal khat cang hlei sarihnak te hi ka rak thei bak lo le hi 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 a tuzan ah hin suitlang timi Jesuh Khrih nih vai khi suitlang a timi cu mi hi sako la ka ti i tuzan ah hin khuaruahhar in thluachuah ka co i hika zawn a rak ngaimi vialte nih thluachuah nan co cio ṭheo lai tiah khan zumhnak ka nei. Lamkaltu a fiang tuk in kan rak i fianmi kha hika zawn te a rak i thupmi te kha Galatia Paul nih ti Paul hi zeitluk in dah hi tluk hin vei ah direct in mu zultu pawl zong a va tong hna lo tiah kan rak timi kha kum thum chung bak Thiang Thlarau sinah training rak kai tinak si. I hi ka zun te a van fiang tuk mi cu Arabia timi te zong kha thei hlah si lo kei hna cu kha thawngtha te chim ko la ti bak khan ka van ruah le ani rak si lo. Personal training with the Holy Spirit ka ti la te Thiang Thlarau he khan pumpak in hi zei ka ti lai thazaang ca preparation timlamnak a rak ngeihmi kha rak si i ka pa nih fiang taktak in hi cu chi si seh law a hang hi a sur dih cikcak ko rua tiin ka ruah le Galati dal khat cu zei hi a tawi taktak mi dal khat te hi ni hnih chung ah kan cawnpiak mi cu chi si seh law a hang a sur dih cikcak ko i dot nan dotnak kheng kha vai ah a hnawmmi si lo i a thiangmi te sinak kha ding caah khan thla rak cam cio ko u timi te kha ka hin sau nawn tein van comment ta kha ka duh i tam taktak thluachuah nan rak i copi cio lai caah khan pehzul tein cawn rak i zuam cio u. Ka pa zong na ba i thaizing zong kha nangmah nih caan na kan pek ko na khan te kanmah lei kap kha tlamtlin lo deuh nak ruang te ah khan te kan ngaithiam law nangmah kanmah lei ni khat ni zan tu ah khan te kan tong ṭhan te lai i off day la ve ko. Oh, zei lo mu. Thaizing kha kan i pum zing a si caah pariat le cheu si loin kanmah le pariat ah a si kho hnga maw ti kha. Oh, maka kha vei ah si kanmah lei kha tlawmpal te kha kan vun tlamtling lo deuh tawn le keimah khan le ka van tlamtling lo kan hawi le nih khan thaizing kha a ka chang kho ding kha kan van lak lo tuk tawn le thaizing khi vun din lo lo ko si law nangmah zong kha pum kha ten rak pum la ti kha kan hei duh pah le cun kanmah keimah ka sinpit le ka hawi le hna nih kan sinpit ah khan cun nang kha cu nei ready peng cha khan thawng tu kha kan in than ti la le ti thaizing tu kha cu van din ko si law kip tu tiang kha van in si la tin nikhat ni tu kha kan rak pe te lai ko kha Thaizing kan i din lai i kip tu zong nanmah lei kha zarhpi zan nan i pumh zan si kan i din lai i Cuticun kanmah lei cacawn ni hnih ni nanmah lei nikhat zan khaka khan kan peh ṭhan te lai tinak a si cu. Si si si. Le hika zawn ah a rak ngaitu vialte kha ka zawn tein forh ka van in duhmi hna cu Galati hi ka pa nih a cil bak in cilpi a kan tim caah hin a ṭha tuk. I ka pa hi thawngṭha a dirkamh bakmi si i ka zawn ah hin ka rak i fiang ve lo keimah zong mu. I ka zawn hin atu i calehnak a hmanmi John MacArthur zong khi hika zawn ah nan hei theih tawn ko lai i a ngaimi nih cun ti kei John MacArthur zong khi ka ngai pah tawn i ka pa he na lawh tuk ca hin ka ngaihmi si. Le ani khi thawngṭha bia a kilkamhtu bak si ve i US pumpi nih kan neihmi si ve. E thawngṭha a dirkamh bakmi, a kilkamh bakmi, e thawngṭha hi thawngṭha dang timi a chimmi pawl cu hell ram ah an tla lai ti bak i timi si. E ka pa zong hi a ti bak i kha a tinak zong kha atu ah hika zawn ah Paul nih a rak timi hna hi fiang taktak in a van langhter chirhchan in te Bible chirhchan bak a kan cawnpiak tikah ka pa kha bia el a duhmi nih cun Bible cang te khan el khawh si peng ko hi, ani cai re ni peng ko hi. Cucaah nanmah zong nih dal hnih zong kha tawi te si ko sihmanhsehlaw ka pa nih a cil bak in cil a duh caah khan rak rel khawh cio kha rak i zuam cio hna si. A rel kho lomi nih app te kha voi hnih voi thum a nolh bak in nolh usih, rak ngai usih. Cu tikah cun ka pa nih cawnnak a van kan luhpi tikah khan kan na fiang chinchin lai timi te kha ka hin vun sawm ka van in duh hna. Tampi kai lawm ka pa, nangmah nih caan vun la law thla kan campiak law cuticun tuzan kan caan kan donghter ko lai. Oh, si zei khom man selaw suimilam pakhat chung Pathian nih lam a kan hruai. Kan ni lei hi kan internet line na hi tu le tu tla rawk mi si a kan tlaih piak a ṭha tuk i. Mah hi thawngṭha bia kilvennak cakuat kan cawnmi hi kan caah sullam a ngei dih lai ti ruahchannak ka nei. Kan kal lainak ding zong amah lamhruainak kan herh. Cu lawng si loin hi hi midang nih thei cio hna seh ti zong hi lungput nei hna usih law tha ten share zong cu i zuam cuahmah usih law kei zong cu nizan ah hehchet te ka van cawng i mi pali ka kuat khawh hna. Sat kan cawnmi nin kan cawnmi hna a si khawh cun ka kuat thluahmah ko hna lai. Phone tong hna hi ka thiam lo cu kei cu. Ka fale nih an ka chimh chommi cu ka fale le Rangoon an um dih i chimtu ka nei ti lo. Ka van sang ko ne. Asinain nannih cu nan thiam. Cucaah cun share thluahmah u law rak ngai cia. Live i an ngaih lo zong a hnu ah an ngaih khawhnak ding tu kha ruahpiak cio hna usih timi zong kha duhfahnak ngei hna usih ti Khrih min in kan cah duh hna. Pathian sinah thla ka cam lai. Aw thiangmi ka Pa, kan i lawm tuk. Na thawng ṭha hi thawng ṭha deu hmangin ralsantu an um lio ah cu na thawng ṭha kilvengtu dingah Paul na rak thim i cu a kilvennak a simi Galati ram in na kawhhran sinah ca a kuatmi kha tuzing zongah a thar in na kan theihter ṭhan i kan i lawm tuk. Hi hmangin nihin zongah kan pawngkam ah cawnpiaknak hmaan lo thawngṭha deu simi nih na thawngṭha hrawh a timhmi kan ralpa Satan tukforhnak hi kan hngalh i tei ding zongah thazaang thar kan lak nakhnga a ngaitu vialte cungah thluachuah tlung seh law hmailei zongah hi bia he pehtlai in tonnak caan ṭha kan hmuh khawh nakhnga lam kan hruai hram rih ko. Sunparnak vialte na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Na lawm tuk. Mang ṭha deuh mu. Nan dihlak mang ṭha deuh kha.